Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv coj peb los mus muab MPC coj mus ua MP3 na yom. Peb los mus ua rau ntawm lub lawv sau hais tias VLC Media Player no na yom. Peb los ua rau ntawm lub no na. Lub no na yom, lub kuv khij rau nej pom ntawm no na, peb los ua rau ntawm lub no. Peb los mus kij qhuas rau yom, peb kij qhuas no rau yom, ces peb los rau saum kab nws sau tias open saum no na yom. Peb los rau kab lawv sau tias open saum no na, peb tib taum rau xwb. Peb los taum dua ces nws tawm los li no na yom. Nws tawm li no ces peb los rau kab nws sau tias media no na yom. Kab no na yom, nws sau tias media, media no na yom. Ces peb taum mus kiag rau xwb. Thaum los li no na yom, peb taum kiag rau ces nws yuav tawm los li no. Ces peb los mus rau kab hauv no na yom, kab no na, kab nws sau tias convert to save no yom. Ces peb los taum kiag rau xwb, peb los taum kiag no rau xwb na. Ces thaum no ces peb los mus rau ntawm kab nws tias add no yom. Peb rau kab no na, peb rau kab no, peb los taum kiag rau kab no. Yuav mus nrhiav nej cov video uas nej yuav coj mus ua MP3 ntawd na yom, seb nws nyob rau lub folder twg na yom. Xws li kuv li na yom, kuv li ces nws nyob rau saum lub folder tias download saum no na yom, ces kuv mus rau saum no los. Ces daim no na yom, yuav muab daim no na, yuav muab daim no coj mus ua MP3 na yom. Taum kiag rau xwb na yom, taum kiag rau ces los rau kab lawv sau tias open hauv no xwb yom. Thaum los no na yom, ces nej los mus taum rau kab lawv sau tias convert save hauv no yom. Nej los mus rau kab no na. Nej rau kab no na yom, nej rau kab no na. Nej taum kiag no. Ces thaum los li no ces nej los mus rau qhov ntawd, nej los tiv, yog tsis tau tiv ntawm no yom, ces nej los tiv rau kab tias convert no xwb yom. Yog nws twb tiv li no ces peb los xaiv qhov no xwb na. Peb los tib taum qhov no, ces peb luaj los mus rau audio MP3 no xwb yom. Peb taum kiag mus xwb. Ces peb los rau ntawm qhov browse hauv qab no yom. Browse no ces peb mus xaiv qhov chaw uas peb yuav tso peb daim MP3 ntawd mus nyob na yom. Rov qab xaiv rau saum qhov download saum no dua xwb na yom. Rov qab xaiv rau qhov download no dua xwb na. Tso ntawm qhov download no dua xwb yom. Qhov no ces nej pauv npe los tau na yom, nej pauv npe na. Nej pauv npe li no tag ces nej mus rau ntawm kab save no yom. Save no, nej taum kiag mus xwb. Thaum li no na yom, ces nej los mus rau kab start hauv no xwb. Nej los rau kab lawv sau tias start no na yom, nej los rau kab no xwb na. Nej tib taum kab no, ces nws yuav khiav no xwb na yom. Nws khiav kab no nto tom no ces laib xwb na. Nws yuav khiav qhov no nto tom no xwb ces laib na. Thaum li no ces laib na, nws khiav nto no ces laib na, ces nej los mus rau ntawm kab no kiag xwb, overwrite no xwb. Ces nej taum lub tua kiag xwb na. Ces peb los mus saib yom, peb los mus saib peb daim video, daim MP3 mas tas ntawd yom. Ces peb los mus, ntawm peb xaiv rau ntawm qhov download na yom. Ces kab no na, peb xaiv rau qhov no na yom, peb nkag kiag pais. Ces thiab no nws yuav muab daim saum no na yom, ua tau daim hauv no na yom, ua tau MP3 no na yom. Ces peb tso mloog seb. Tau no na yom. Thaum nws tau no ces tag no xwb yom. Li no xwb na. Ces ua tsaug uas nej tseem saib thaum pib los mus txog thaum kawg no thiab. Ua tsaug ntau ntau na.